If God be for us, who can be against us? Who God has blessed, no man can curse. As e dey hot, my country people, tori don maranya. Social media leg kpatakpata don break finish. As e be say Yul Edochie and Judy Austin, hey, hey, wahala be like I better pass my neighbor generator. Wetin dey happen? Wetin our legit Queen May Yul Edochie do to Yul Edochie when e be say e carry leave Christianity home? E leave woman wey e sabi God, wey e know how to pray, wey e know how to carry Bible. E go carry kayamata madam. This one no be juju be that. If you know say your body no strong, make you clear road o. For woman wey carry grace like this, my country people, the matter don draw for social media. As e dey nana like this, no be small matter o. Hey, hey, no be small thing dey happen. They say wahala be like jingle bell, no be small thing. My country people, we all remember say our legit Queen May Yul Edochie, for since 2 days wey she return back from obodo oyibo UK. When e be say the time wey she take dey for this UK, e dey just small small pepper dey put for Yul Edochie and Judy Austin eyes. In as much as say e carry the matter feke waka like this go social media. Hey, hey, na Yul Edochie na e begin dey cry, yeah, e begin cry like small pikin because e never saw all this coming. E come dey imagine how e take dey happen. Why e no be say na Judy Austin these things dey favour? E dey pain am. And Baba God know the way e take design the life of everybody. My country people, no be small thing happen o. Hey, hey. Una know say we wey get Udelas. If you get Udela children for house, una go know say na kelebe you get for house, yeah. Dem no dey ask small children question. You go by yourself sit down and dem go dey begin open mouth dey talk. Hey, hey. For abroad, you no need to get obodo oyibo, you no need to get kelebe for inside house. Police no need to enter your house before you go know wetin dey happen. Why? Because you get small children. As dem reach school, na school dem go tell dem wetin their papa, their mama, brother, sister, everybody, wetin dey happen for the house. Hey, hey, our Queen May Edochie no dey house. Everything wey e happen, e don knack for our table. Hey, hey, make una carry joko, carry chair. Team May oyoyo, Team May Sobobo gang, Team May women supporting women. High five. And our amiable men, I give una kudos. Yes, so una get so I loyal for una. My country people, tori don maranya for social media o. Hey, as e dey hot, if you say make you no talk, you no go fit stay, because na the more you look, na the less you see, na the little we all dey understand concerning the gbasgbos wey e dey ground, wey no ready comot for ground anytime soon. We all remember since when May Yul Edochie take dey for obodo oyibo, many things happen for her back o. Our Queen May Edochie no dey house. E no even wan reason how Yul Edochie live im life, because when you say who be you, me myself go still tell you say na me be me, I be somebody. May Edochie, Yul Edochie downgraded this woman to the lowest bottom. As e be say she get her way out, her silent, that golden voice, that golden silent, e dey use her dey bia bia Yul Edochie and Judy Austin. Una remember say since when e be say she take dey for obodo oyibo, Judy Austin never come out o. She don bring update today. Update, she don come out now. Wow, they say wahala be like make I follow you chop your husband. E begin drive you comot for matrimonial bed. E no sit down for boys quarter o. E say na the matrimonial bedroom e wan stay. No be juju be that. My correct correct people, the real matter wey e dey knack for social media since morning. If una no wear koi koi shoe, make una go wear o, because comment section dey hot for onto this matter. E dey hot. Hey, hey. So our beautiful May Yul Edochie matter don assemble for her table. Hey, hey. Yul Edochie no even fit answer the question wey e come out. We all remember this picture. One of the six when Yul Edochie take go visit our beautiful Daniela Edochie, first daughter to Queen May Yul Edochie. We all remember when he go greet her. According to our violence headquarter for inside the Woto Woto Massa, they don come let us know say that very day of a truth, say Yul Edochie go visit Daniela Edochie. No be say he love her too much o, make una carry chair, make una come hear matter. He go visit her, interrogate her, use style dey ask question. When are you coming home? We are missing you, make he just know say she go soon come house or not, because he know say since before we all really know say Yul Edochie and that Daniela, they get that fathering and daughtering love, that bond between them. But since wey he take carry Iyolake bag of beans enter house, hey, hey, since wey he take carry Judy Austin enter house, make e come scatter their 17, 18 years beautiful home, beautiful marriage union. Daniela Edochie know wetin sup now. She dey see her mother tears, she dey see her innermost feelings. Daniela come divert from the fathering love, give everything to the mother. Dey console the mother. Hey, hey, no be small matter o, my people. According to the news and report, say Yul Edochie, he go ask Daniela with tafia question when she dey come home, because she dey wan sneak Judy Austin into the mansion. Hey, wait, make una come hear matter. As he see say he succeed, Daniela never ready come home, and our beautiful maid just newly comot. He know say he go fit talk to the boys, make them understand. He forget say the little Zani, you no go fit bribe small pikin. Even matter wey you bribe small pikin, na that matter dey shak am pass to talk. According to the news, they say Yul Edochie no even talk to Zani. You fit say Zani na small pikin wey no know anything. My correct, correct people, make una come hear tori don be agbada for social media. According to the news and report, say when May Edochie enter house, na that one Zani take welcome him mama, say him father carry one woman with baby come house. As our Queen May Edochie hear am say woman with pikin enter this house, na be say your father carry Judy Austin and the pikin enter here. They say, according to the news, Yul Edochie come dey tell Zani say, "This one na your younger brother." Hey, hey, wahala be like pikin wey you no fit know, all of a sudden you just dey wan badger into your children. Na him Zani tell am say na him be the last born. They say no, Yul Edochie come dey try let her know say no, this one na him be the last born for now. Na your mom, no be your mama born am, na this woman born am, na him wife. Like, you wan just cause the pre-pre into these children body, wetin they don't know before. Na wa for Yul Edochie, which kind papa you be sef? They say immediately, na so our Queen May Edochie swung into the room, begin dey search everywhere, because everybody know say when Judy Austin enter house, she must be up to something. Because according to the news, na only that once she come. If really na because of say she wan come, if really say yes, she just come with clean mind, she go still stay like 3, 4, 5 days now. Na only that day they say she stay for the mansion. The next day she comot. She was really up to something. My people, make una carry joko sit down o. This one shock me as I hear am. They say as the matter burst for our Queen May ear like this, he shout, he begin search the whole house, search everywhere. Behold and behold, May Edochie found charm inside her wardrobe. Hey, hey. Wahala no dey finish o, Jesus Christ. They say May Edochie found charm inside her wardrobe. He immediately swung into Yul Edochie. He confronted Yul Edochie how this thing take enter her wardrobe where her clothes dey for her matrimonial bedroom. Hey, hey. Yul Edochie dey look nya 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 like ogboloko. You rock me, I rock you. I no know how e take happen o. Na you dey say carry woman enter house. You carry your woman come. How this charm take enter her wardrobe? My country people, na the matter now we dey settle since. So as we speak, even Yul Edochie never fit still answer May Edochie how e take enter. And today, May Edochie get prayerful warrior wey dey come, wey dem dey go today unusual praise. Hey, hey. Unusual praise wey dem get today, this evening, Father's night. According to the news, say yesterday they come Yul Edochie's mansion. He carry many pastors come pray for inside her bedroom. Make dem help her remove the charm, they come go burn am. My people, this one no be wahala again. Imagine a prayerful woman. You wan go carry charm enter her room for her, inside her clothes. You wan remove the wetin cause. In fact, wetin Judy Austin need from Queen May Edochie, this woman has never replied you. Meaning you just wan give this woman RIP, make you for pack enter the home. Hey, hey, if you know say you be real lover of Queen May Yul Edochie, you be her fan, abeg join us put this woman in prayer. She need our prayer o, no be moi moi. She really need prayer with her kids. Make God continue to dey guide and protect this woman. Make e no let any evil eyes meet am, because according to Judy Austin, say evil eyes, and na she get the evil eyes against another people's marriage. Anyway, guys, wetin be una take? Leave una comment, make una continue dey put our beautiful Queen May Yul Edochie into prayers. Make Baba God just restore this marriage. If road no dey, make e still let am go out with her life back, because the way Judy Austin take desperate, nobody know her motive, nobody know her mission to Yul Edochie's life, nobody know her mission to Yul Edochie's mansion. Wetin your blindfold Yul Edochie as we speak na only love, I love her, love, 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 love. With that Iyolake bum bum wey e dey throw for front go back. Anyway, guys, thank you all for watching. I remain your homeboy and loyal girl, Boss Lady TV, aka Aproko Matters. Keep supporting your girl by sharing this video and let it go. And make una no mind my voice, so na just change of weather, na small cough. So, and I thank you all those my amazing subscribers and commenters wey give me some kind concoction wey I dey take since yesterday, and e really dey work. So, guys, thank you all for wetin una send for me. I really see and thank you all for all your endless love and your support. See you all on my next video, and bye bye.